زول فلون دونك ساكي وين تخدمو تاوش شي حمانين ديك سيقار ولا سقار جاكيم. Donc j'ai choisi une chanson اللي تخدم بربر تي في عندك كانت تغني juste س la mandole. C'est assez كديني تيتعلم تاوش تاكينا donc سلم بياني la mandole ولا شكل les instruments انا كنت ديرونجين. Du coup باش تزمع ما تتبع la mandole خمسة accordage standard. ال sixième في لا كي نون كان normal donc نتحويجيت كان ريوث la note داكينا donc كسرو سيوات كان ضدي وارداكي. donc ما قلا تخدم ثموت شابي لقد ساس ما ضاد من ما قلا تخدم ما قلا زيارة مثل déjà سلفي ال deuxième كي بوالدا زعما ما تكاتم كان dans le vide donc كيني خدمة à réglage normal donc تسرسو غادي وارداكي. Donc c'est tout ce qu'il y a à dire في la réglage. Donc je vais essayer تتبع j'aurais du mal تتبع تساوي الساوي donc je conseille les débutants يعني ونتفقع ثارا parce que تخدم على ستاوي donc طاش تاكي مخدوم تيوي يافونسي شي تطوح donc ما قلات لم déjà تسارحم شويه normalement خاف ماشي ستاوي تخدم تزمر ما تغني ما باري ما قلات ولا بلي je suis assez rapide, c'est-à-dire الا قد تكوماسي مستوى النظام pour l'instant. Donc voilà, il faut pas que vous soyez frustrés. Donc démarrer شريفة on va voir ce que ça va donner. Voilà. Donc نحاول déjà la partie كي تمزعرو في باري با نافونسي donc تزيد مع شي troisième في dans le vide. هادشي تدخل معاك normalement باش تدفع déjà عمش. Voilà هكا كاين. Mais c'est pas évident. Voilà. Donc, قد ما الدنيا زعما غادخل plus long que ça خاطر موش دي juste de n'importe quoi. Donc ثرا نسيت نكمل يدس. Voilà. Donc, c'est à عاشوراكي كيزماتكي. Voilà. Alors l'astuce شريف تاوش تاكينا فما عشان يحمل يخدم toujours، يخدم toujours la réponse sur le vide. Donc داكينا puisque نحفظ داكيا l'équivalent la note تاكينا غير سميس، mais l'équivalent la note تاكينا دواكي تزقل مليون الخيط كافسا كون داكي تحبس la même note تفغ دوا كافسوني ال vide، puisque داكي تحبس ما داكي تحبس toujours ديفا هكاك. Voilà. Donc. Voilà. Voilà. ثاني نعاود نخدم des fois راني في سونا كينا la réponse تدار كان شي شطح على الفير باش تولي ماماك. Donc c'est exactement la même chose niveau شو une gamme plus haute. وكير كنت تخمم العقل دي تفارا ماضي ماضي، l'essentiel تحسون بلي les notes تاكين. Voilà هكاك. Voilà, donc ثاني كيني ثاش تاكينا soi-disant زعما سنوت، mais bon تصل les notes تزكارا تصل تروحون، mais franchement pour jouer dans une soirée كل مدوكالي c'est الكل c'est largement suffisant. Donc كاين ال niveau نوار ذاك كان يصوض bien sûr ديك les notes تسوثنت، mais voilà, donc c'est pas grave. Donc كون ما قلت تصوض نزونو سالح bien تزبر مع سنت في قمي يعني de plus en plus ما ثنت répéter مثل واش كانت تيسين ثاني كايني كنقارن تصتو غاش نكس ناك ça va سينا شويه خدمه ثنت دير الكل ثورا تصل les demandes ساعه، donc تصتو غاش ثنت سينا. Donc j'essaie de les répéter un peu باش راني تفهمها، mais des fois j'ai pas vraiment beaucoup de temps باش ثنت répéter باش تفهم bien. Voilà, donc sur un chemin, donc vous allez préparer différentes notes, le schéma. Pareil, c'est à vous de le suivre. Pareil, même donc c'est encore pour la dernière fois دوالي سوري شنكرا دفع. Voilà, donc maintenant c'est à vous de jouer. Donc n'oubliez pas, répétez تاف خدمة Berbère TV, اللي هو الدربوكا. Franchement, elle est vraiment pas mal, mais la monde bien bien, donc زعما ما تستعلم assez rapidement. Ça tout.